I te karere e pāho ake nei ki a koutou, kei te whakarewahia tonutia te hōtaka hou nei o Whenua Kotahi, One Land, ki Ōrākei i Tāmaki Makaurau nei. Nō reira kei te whakawhiti atu tātou ināianei ki a Bailey Mackey, tētahi o ngā kaihautu i te hōtaka. Tēnā koe, Bales. Ā, otirā, tēnā koe, Scotty. E hoa, he tuatahitanga tēnei hōtaka ki roto o Aotearoa nei. Nō hea te whakaaro kia hanga hōtaka pēnei koutou? Oh, me, me kī pēnei au, uh, Scotty, uh, kua tae tātou ki te wā e tika ana, uh, me tirohia i ahu mai uh, tātou i hea. Uh, kua mai rānō, kua mōhio tāua te Māori i ahu mai, uh, i ahu mai te Māori i hea. Engari, uh, te wāhanga, me kī rā ki te Pākehā i tae mai i roto I ērā rautau, ā, kua tae tātou ki tērā wā me pātai anō tātou i ahu mai tātou i hea. Me te mea anō hoki e he kē ngā iwi, ā, o tāwāhi kua haramai ki konei, ā, me te pātai anō, ā, kei whea rātou i roto, me kī rā, i ngā whakahaerenga o Aotearoa o ēnei rā. He aha ētahi o ngā piki me ngā heke i pā atu nei ki a koutou i a koutou e hanga ana i te hōtaka nei? Ā, kare au te mōhio mehemea kei te kōrero koe mō i mua i te kāmera, i muri rānei, hoi anō waiho ma te hōtaka ā, ngā whakahaerenga i mua i te kāmera ā, hei kōrero, engari ā, he nui ngā piki me ngā heke ā, o tēnei ā, tūāhuatanga. Kua mōhio kē koe ā, Scotty ki tērā, ā, ko te wāhanga, ā, ko te wāhanga ki te reo, me ōna tikanga, ā, he uaua te whai wāhi i roto, ā, me kī rā, i tētahi hōtaka auraki, engari nā te kaha tautoko o te reo tātakī, ā, kua ngāwari, ā, te whakauru o te reo me ōna tikanga ki roto, nō reira, e, i āhua māmā ake te haere nā te kaha tautoko o te reo tātakī. Ki ō whakaaro Bailey ka pēhea ngā whakaaro o te marea ki tēnei hōtaka? Ko te, ko te whakautu tuatahi, kei te, ko te tūmanako nui ka, ka, ka kaha mātaki rātou i tēnei hōtaka nā te mea kei roto ko te hītori o Aotearoa, ka tahi, me, mehemea ka āta noho rātou te mātakitaki i tēnei hōtaka, ā, kei reira anō te āhuatanga whakangāhau o tāua te Māori, ā, me kī rā kei roto hoki ētahi, ā, ētahi āhuatanga kāre au i te tino mōhio te whāki atu i tēnei wā nā te mea, ā, kei te pīrangi au kia, kia huri mai te iwi, ā, ki te whakapāhotanga. Me mātaki, nē, me mātaki kia kite. E hoa pātai whakamutunga wā poto noa iho e toe ana, āhea te hōtaka nei whakapāhotia mai ai ki runga i te pouaka whakaata? Ā tērā atu Rātapu, ko te rā 13 o Tīhema, kare au te mōhio hea te kupu Māori hou mō te Tīhema, hoi anō, 13 o Tīhema, Rātapu. Kei te pai Scotty, ka waiho au tētahi pātara waipiro māhau tēnei pō e hoa. Me te wā e hoa, te wā. Te wā whakapāho. Te wā haurua, haurua i te whitu, ngā pō Rātapu. Nō reira, he wā whakahirahira mō te reo me ōna tikanga. Kia ora Bailey, e mihi ana matou o te karere ki a koe.